Néné et la chenille. Néné est une coquine. Elle passe son temps à se moquer de tout le monde. Elle se moque surtout de son frère, Samba, qui se prend pour un grand chasseur très courageux. « Alors, brave chasseur, ce sont encore des lézards et des oisillons que tu nous rapportes aujourd'hui ?» lui dit-elle. « Et toi ?» réplique Samba. « De quoi es-tu capable sinon de te moquer des autres ?» Néné et Samba se chamaillaient ainsi sans cesse. Leurs parents en ont assez de toutes ces disputes. « Néné, il faut que tu cesses de te moquer des autres. Tu leur fais de la peine. »« Vraiment, ce n'est pas bien, » lui dit sa mère. Mais Néné n'écoute pas. « Néné, arrête de blesser les autres avec tes moqueries. Un jour, tu le regretteras, » lui dit son père. Mais Néné ne change pas. Ce matin, la maman de Néné lui a demandé d'aller cueillir des feuilles comestibles. Arrivée au champ, que découvre-t-elle ? Une énorme chenille qui se traîne en se tordant et en soufflant comme la tempête. Néné s'exclame. « Oh chenille, ce que tu es grosse !» Elle l'observe encore un peu et lui dit. « Oh chenille, ce que tu es laide ! Tu n'as même pas de langue. Je voudrais bien savoir comment tu fais pour manger. » La chenille, docile, ouvre bien grand sa gueule. Néné s'approche, se penche pour voir ce qu'il y a dedans. Hop! En un instant, il n'y a plus de Néné. La chenille l'a avalé. Il fait si sombre dans le ventre de la chenille. Néné a peur. « Au secours! Au secours !» crie-t-elle. Mais personne ne peut l'entendre. Au village, la maman de Néné s'inquiète. « Pourquoi Néné ne revient-elle pas ? » « Va chercher ta petite sœur, » demande-t-elle à Madou le grand frère. Arrivé au champ, Madou voit l'énorme chenille. Il a très peur. Tremblant, il demande. « Dis-moi, chenille, as-tu vu Néné, ma petite sœur ?» Du ventre de la chenille, il entend la voix étouffée de Néné. « Madou, au secours! Je suis ici! La chenille m'a mangé !» La chenille se met à chanter. « Elle est venue, la petite fille moqueuse, elle m'a vue, elle m'a blessée avec ses paroles haineuses, alors je l'ai avalée toute crue. » Madou est tellement effrayé qu'il s'enfuit, loin du village. La maman de Néné est de plus en plus inquiète. Elle appelle Samba et lui dit « J'ai envoyé Madou chercher Néné au champ, mais personne ne revient. Cours vite voir ce qui se passe. » Samba prend son petit couteau, son lance-pierre, son arc, et il se dirige vers le champ. Dès qu'il aperçoit la chenille, le brave Samba lui crie « Qu'est-ce que tu fais là, grosse chenille? Et où sont mon frère et ma sœur ?» La chenille se met à chanter. « Elle est venue, la petite fille moqueuse, elle m'a vue, elle m'a blessée avec ses paroles haineuses, alors je l'ai avalée toute crue. »« Vilaine bête !» crie Samba. « Tu as osé avaler ma sœur? Tu vas voir, tu vas me la rendre !» Le garçon sort son petit couteau et ouvre le ventre de la chenille. Néné en sort, titubante. Elle se jette dans les bras de son frère et l'embrasse. Pendant ce temps, l'énorme chenille se transforme en un papillon magnifique de toutes les couleurs et se met à virevolter autour d'eux. « Oh, le joli papillon !» s'exclament Néné et Samba. « Eh oui, les enfants, et sachez que c'était moi, la vilaine grosse chenille !» dit le papillon en riant. « Mais comment as-tu fait pour devenir un papillon ?»
lui demande Samba. J'avais simplement envie de devenir plus belle. Je me suis changée. Vous aussi, vous pouvez vous transformer. Et alors, nous pourrons peut-être devenir amis, répond le papillon. Mais comment pouvons-nous faire? Interroge Néné. C'est très simple. Changer de comportement. Toi, Samba, arrête de tuer n'importe quel animal. Et toi, Néné, cesse de faire du mal en te moquant des autres. Mais regarde ce singe qui vient d'arriver, s'écrie Samba. Il se moque de tout le monde et il faudrait que je le laisse vivre? Oui, répond le papillon. Le singe rit de tout le monde car c'est sa nature. Réfléchis un peu et tu comprendras qu'il ne fait de mal à personne. Tu as raison, s'écrient joyeusement les enfants. C'est depuis ce jour que les papillons et les enfants sont amis.